Tu chun i ka rel dingmi Baibal ca he kai thimmi hi ai tong thiam ngai. Chawnghlang relnak khan zeimawzat nan rel hna le a pahnih tein. Sinain a dihlak in nan rel lem lo. I a pahnih nai tel cang chawnghlang relnak ah khan. I ka hnih thum te lawng ka van rel lai. Mathai thawngṭha ngan pakhat a hme 22 in kan van rel lai. Bawipa nih profet ka in ngaknu cu fa a pawi lai i fapa a hrin lai i a min cu Emmanuel a si lai tiah a chimmi a tlin nakhnga caah hi thil vialte a hung um hi a si. Immanuel ti cu Pathian kan sinah um tinak a si. Cucaah Joseph cu a hun i hlau tikah Bawipa vancungmi nih a chimmi kha a tuah i Mary kha a ṭhit. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. A dang pakhat cu Luka thawngṭha ngan pakhat a hme 38 ah Kei cu Bawipa salnu ka si ko, na chim bang cun ka cungah si ko seh, tiah a ti i vancungmi nih cun a kaltak. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Tuchun hi Joseph le Mary kong chim kai tim. Kan fale nih si December ah an ka chimter Isaiah kong ka chim. I khua ka ruahmi cu Bawi Jesuh Khrih a rak chuah lio ah khan inn congtu pa kha Bawipa a si ti rak thei selaw cu innka a rak onh ko hnga ti hi kan nun ah hin a um zungzal. Christmas caan kan phak tikah hin ka thinlung ah cucu um tawn. Zeicahtiah a hngalh lo caah a si ko lai ti kha kam khat cun ka ruat. Rak hngal selaw cu Pathian fa rilmal innka on lo cu zeitin hen celh lai. Tunai ah kan fale nih hlan rem, cun kan nu le pawl zong hlan an rem i cun hla tampi kan sak tikah Thlantlang hrawnghrang Christmas caan i Khuahlun bo hrawnghrang i farkung kan hau i Christmas decoration kan tuahmi te hna kha ka mitthlam ah cuang. Aw atu ahcun lawmhnak le thanuamnak he kan rak tuah tawnmi hmun le hma kha a ut dih a kang dih i nizan tini ah telephone kan i chawnh tikah cun kan dawtmi kan nu le hna cu kan inncung hna bom a tla sual lai ti an phang i awlokchong in an um i Zan kan i hmanh ah kan lung ai nuam tawn lo, thla kan cam tikah. Cu chungah kan nih hi Christmas caan kan phak tikah hin maybe God want us to hear something. Pathian nih hin zeidik theihter a kan duhmi cu um ko lai ti hi ka thinlung ah um i Bawipa nih hin a dawtmi fale hna hi a kan pek duhmi hi chaw le va le thilri lawng hi a si hrimhrim lo. A kan pek duhmi hi a bianung bak hi a si. A biathiang bak he si, nunnak bak he si fawn. A sasawh pek zong a kan duh lo. A tak pek bak a kan duh i a thluachuahnak dihlak bak kha pek a kan duh fawn i cu chungah cun tu zan zong ah hin ruah awk a simi thil Joseph kong hi Bible scholar pawl nih Septuagint an ti i Joseph kong hi Greek le Hebrew holh in an leh hlan ah hin Pathian an chim tikah hin hi Pathian fa timi hi second person you lawng a hman ngam le asinain a hnu Septuagint hnu lei ahcun Pathian min Pathian fa Jesuh Khrih a min chim hmanh hi Matthew catialtu nih hin aa ralring. Cucaah plural, plural third person they timi a hman ṭhan le kei chim duhmi cu zeitluk in thla Pathian fa hi a nem ngam lo. Pathian Jesuh Khrih a min hmanh hi zei kan ti lai ralring takin Pathian Bible ca a kan ṭial piak tu hna nih an ṭial tikah hika zawn ah hin vancungmi nih an that tikah hin Joseph nih a ruahmi hi khuaruahhar ngaingai a si. A ngai cu Joseph cu scholar tampi an ti ning ahcun Joseph cu law ṭha tein a zulmi a si. Cu lawng hmanh si loin mi dignity rawk ding kha a duh lo ngaingai mi a concern taktak mi pa a si ti kha. An ṭialmi si. Generally cun anmah Jewish contract ah hin Moses law nih an i engage cangmi kha an faithful an si zumh awk zei kan ti lai zumh awk tlak i an nun lo ahcun bai nu cung paduh pa cung paduh tiah an chiah hna i kum khat chung bak hi nu le va si loin an um ko nain engagement an neih cang tikah Joseph le Mary cu nu le va legal cun an si cang. Cunak hmanh in a poi ngaingaimi cu tahchunhnak ah kha kum khat chungah Joseph kha thi selaw asilole pakhat kha cang selaw Mary kha nuhmei a si ding kha si. Nuhmei ah tathmat ding chiah ding kha a si hnga. I mah hi kong hi ṭha tein ruah tikah hin Matthai catialtu zong nih seh Luka thawngṭha zong nih hin an chim tikah hin God constitute the divine present, the continuing divine present. Pathian nih hin hi vawlei ah hin amah Thiang Thlarau in a kan umpinak hi represent a tuahter, a chimter, a hong luhpi Jesuh Khrih chuahnak nih hin ti kha a muru taktak kha a si. Vancungmi nih hin khua an ruahmi le zeiti an tuahmi ti detail cu kan thei lo nain annih cu Pathian nih ai thlaknak kha a chimtu an si caah Joseph nih a mang ah bia a chimmi kha a theih hlan hrimhrim ah hin Mary hi nau a pawi ti a theih tikah number one legally in amah Matthai catialtu chan ah hin cun fakpi in teran tiang tiang cu an i pe ti lo nain Moses nih ralring sorry Joseph nih ralring tein an i ṭhitumnak hi let ding hi a thli tein a rak i ruah cia. I vancungmi nih a chimhmi khi a hnu ah theihmi kha si. A process taktak a kalpi ning taktak kha Kamkhat cun a minung sinak cun law hi strictly in a zulh lawng si loin Joseph hi nawlngaimi le law a zulmi a si lawng si loin a minung sinak hrimhrim in miṭha si ti hi langhter ka duh. Miṭha mi ngaihchiatnak tuah a duh lomi pa a si. Cu pa cu Bawipa vancungmi nih hi nu hi ṭih hlah, Mary hi ṭih hlah, thi ko tiah a chimh tikah tuzaan i kan relmi Baibal ca hi si. Phundang kan chim si ahcun a planning vialte hi Pathian nih interrupt a tuah. Pathian nih a lawk a rawkter dih. Bawipa aw a nunnak ah a hong than tikah a hngalhmi vialte le a rak i timhmi vialte kha a kaltak. Cucu cucu te cu tuzaan ah hin a hram ah langhter ka duhmi si. Zeitluk miṭha hmanh siseh law Bawipa aw a theih tikah a nun ai thleng ṭhanmi kha tuzaan ah hin ruah lo awk a ṭha lo. A minung sinak in mitling a si. Miṭha dawtnak ngei si, khuami lak zongah bochanmi a si ṭheo la. Peng le tlang zong a bochanmi si ko la. Khrihfabu zong bochanmi zong a si ko lai nain Bawipa vancungmi aw a theih tikah a direction ai thleng. Hallelujah. Pathian aw na theih ta ve lo ahcun na kalnak lam kha ai rem kho lo ti kha fiang tein tuzaan an langhter ka duh. Minung tampi kan minung sinak kan ṭha ko. Asinain Bawipa aw taktak kan nun ah rian a ṭuan i a kan thlen ve lo ahcun vawlei kan nun hi duh a nun lonak a um sual lengmang. Cucu minung tampi hna nih an nunnak zongah a langmi si. Tuten Christmas kan phak tikah hin Mirang holh cun Moses set aside, sorry, Joseph set aside the previous understanding of God. Pathian a rak hngalhnak kha set aside ti cu a dang ah a chiah ta. A rak tonmi vialte le a hmuhning vialte kha a kam ah a chiah ta. A ruksai bang a ṭhumh ta ti khi Bible umtuning kha si. Le Christmas caan ah hin cun a biapi tuk tiah ka ruah. Kan chiahmi le kan ṭhumhmi um lo ahhin cun Bawipa aw hi theih awk hi a har ngaingai ko. Bawipa sin a rami lawmhnak taktak hi hmuh khawh lo a fawi te. Bei nih school ah minthang pakhat pa nih a timi pakhat cu mi nih an hremmi hna pawl hi a ti. Mi nih oppress background a rami hna hi aw a chiami hi kan chungah kan khip le a ṭhami hi a leng kan chuah ee ti cu. Bawipa aw thei kho lo lakin kan tuar innak nih a kan umtertu thil pawl kha a um zungzal. Cucu minung kan sinak ah a. A biapi taktakmi you have to set aside your own experience before you can hear. Pathian bia na theih hlan ah hin nihin ni ah na bawa kha phundang tein na hmuh ṭhan ding kha sawm ta kan duh hna. Zeicahtiah Bawipa nih thluachuah pek a kan duh tikah a aw kan theih khawh ve lonak kha zei ruang ah dah a si? Voi tampi cu bia ṭhaṭha ka chim ko zong ah hin ka keimah ka chung le zong an si ko, a dangdang zong si ko, bia ṭhaṭha ka chim lio ah hin an i kuaih lengmang. Le ah ziah ma hi keimah palh ma si maw anmah an rak ṭhan ning hman lo mi si tikah question ka ruat tawn cu. Le mah cucu dawtnak ngai in thong ka thanh zong ah hin kai chuah sual deng lengmang tawn. Le ka khuaruahhar tawn ah ziah hi hi ya psychologist pawl an chimmi hi a hmaan ko lo hme maw ti kha ka ruah caan tampi um. Zeicahtiah a hlan i kan rak nun ning kha nihin ni ah project kan tuah. You project your past life. Na hlan a hlan minung tampi hna cu mi nih hremmi le zei kan ti lai bia ṭhalo in rak train mi nu le pa zong nih tlamtling in rak chawnh khawh ve lomi tampi kan um. Sihmanhsehlaw tuzan ah hin chim ka duhmi pakhat te a um. Kan hnulei ah khan continuing education timi paper an ṭin i kan kan professor nu nih bia a chim i question ka raise le a ka let thlu lo nain keimah cu kai fiang ko tiah ka ruah. I zeidah a si ti si ahcun Israel miphun hna hi Holocaust an ton tikah 6 million an thah hna tikah hin an an thinlung chungah an rak i veimi sorry ka mei ka herh tukmi te ka an nun chungah an tonmi a chia bikmi hi midang miphun le vawleicung nih tong ti hna hlah ti an duh. Asinain they still act with traumatic response. Khi Pathian an hmuhning le vawlei an hmuhning kha human right le minung cungah fahnak um ti lonak ding ca vawlei ah hman dingmi ai simi kha nihin ni ah mi zong hi an that ve ko ṭhan cang. Nihin ni ah a fair lo zong in mi zong hi an ṭhit ṭhan khawh le cucaah vawlei cungah hin khi a tuar mi hna nih voi tampi cu kan i hngal lo kar ah hin mi cungah hin revenge mirang holh cun ka lehsa che kan ti lai cu hman khawh a si ti khi a chim. Le ka timi cu Holocaust is over timi cauk ah hin hitin dawk a um cu sinain kannih zong ka ti Laimi hi nihin ni han teinak hmu si law revenge cu kan tuah lai lo tuah kan i timmi cu si lo ti kha direct bak in ka leh cu a ruang cu kan nih cu kan right a claim mi sawh kan si nihin ni tiang ah hin zeidang zeidang kan i tlaihmi le kan tuahmi hi kan right claim mi level lawnglawng si revenge tuah ding ka leh sa che dingmi level ah kan miphun hi a kal lo ee ti kha direct in ka leh colh le a ruang taktak ka chim duhmi si si ti si ahcun vawlei cungah kan tonmi thil vialte hna hi kan nun ah hnulei a kan ṭemṭawntu thil pakhat hmanh a um lo. Bawipa nih hin na tonmi le ka tonmi hi ka life hi stop kho dingmi thil pakhat hmanh a um lo. Ka nolh ṭhan lai. Bawipa nih hin kan life hi a kan stopter dingmi thil zeitik hmanh ah a kan pe bal lo. Kan nun ah hmaikalnak ding le a aw theih khawh lonak ding tiangin Bawipa nih lungretheihnak zong a kan pe hrimhrim lo ti chim ka duh. Pathian cu kanmah nih kan i on ve tikah Joseph cu a nun ai on ve tikah Pathian nih divine continue divine present Pathian umpinak kha a nun thluangthluan ah a um peng lai ti khi Bible ca umtuning cu si. Le cucaah cun zei bantuk minung kan si zongah kan nun kan on ngam i Bawipa aw hi kan theih ngam ahcun Pathian umpinak kan sinah a hong um ṭhan ve le a thluachuahnak hi Christmas caan zongah hin lawmhnak daihnak hnangamnak chungin lam a kan hruai lai ti hi tuzan ah hin langhter ka duhmi cu si. Mah belte mah belte ka sermon ah a muru a donghnak lei ah chim ding ka timi pakhat zeidah si ti si ahcun Pathian hi kan i ap ve lo le kan i commit ve lo ahcun amah plan hi aan hrawmh bak lo hi. Joseph hi a nun hi a chiah tak i Bawipa nih direction a pekmi a mang i intervention a tuahmi Bawipa ai thlakmi hi Joseph nih hin a nun hi ap lo in um ve selaw Bawipa nih hin hi tiang hi lam a hruai lai lo ti cu a fiang bak. Le cucaah cun minung tampi hna vawleicung thluachuahnak kan duh ko nain Pathian thluachuahnak hi kanmah nih kan ap kan i ap ve i amah sin i kan i bek ve lo ahcun Bawipa nih amah a plan chungah hin a kan hrawmh ve lo. Kan innchungkhar hi amah vak in a vak. Amah buai in a buai. Amah sining a si ve sawsawh. Kan nung ve sawsawh. Asinain Pathian sinah kan nun kan ap ve tikah a aw kan theihmi kha kan nunnak kha kan ap ngam ve tikah cun cu Pathian nih cun amah a plan chung kha aan hrawmh ve bak lai. Cucu Pathian bia a kal ning cu si. Hi Joseph kong kan ruah tikah hin ah ya mi ṭha si le bai pe Mary ning zahter a si a siang lo le hei ti tiang men khi a si lo. Joseph hi Bawipa aw zei rel lo in um ngam mi pa si lo. Mirang holh kan chim chia cun complacent. Mah sarem ning men mah lunghmuihnak menmen i a ṭhumi zong a si lo i cun a hlei in ai uahmi arrogant a simi zong a si fawn lo. A taktak cu zei ruang ah dah Pathian nih a vel vialte hi a hrawmh ve ti tikah Pathian nih a ruahmi chungah a nun kha ai ap ngam ve caah le cu Pathian bia cu a el ngam lo bia kha si. Cucu tuzan ah hin langhter a hau. Psychology ca pakhat ka relmi a ṭha tuk ka timi cu voi tampi cu nangmah saremnak menmen in na ṭhut peng ahcun a donghnak ahcun ingpuang in na nung. It will shrink into your resentment. Nihin ni ah minung tampi hna hi Pathian nih chance opportunity a kan pek, a aw a kan theihter ko, a thluachuahnak zong tampi hawi hlei in a kan hrawmh ko nain minung tampi hi zei ruang ah dah kan nun ai nuamh lo ti si ahcun kan saremnak hmun ah kan ṭhut caah a si. Hallelujah. Saremnak hmun ah na ṭhut ahcun a donghnak ah nai lawm kho lo. A fak tak ka timi si. Bawipa a dawtnak a vel chungah kan i ap ngam deuhdeuh, a planning chungah kan lut ngam deuhdeuh. Amah nih a kan hrawmh chin lengmang le cucu divine present a timi hi ka Pathian umpinak a hrawmhmi hna kha tuzan ah hin Christmas thla kan si tikah hin kan nun ah hin i hram i thok ko tu a si law Christmas hi kan caan sullam nei ve ko seh. A thluachuahnak hi co dih si kan member dihlak nih hin ti hi ka thinlung ah a um caah mah hi ka vun chimmi a si. Voi tampi cu ka ruat tawn. Ziah Bawipa kanmah khamh ding le hi Mathai caṭialtu nih hin aw a mi hna hi an sualnak in a khamh hna lai ti dawh si an rian a khamh hna lai ti zong si lo an business a khamh hna lai ti zong si lo rian ṭuan lo in a khamh hna lai ti zong si lo. Ai ti cu Kawlram in kan rat tikah ṭhaingsa kan uar ngai le ṭhut i thluachuah hmuh viar kha kan duh le sihmanhsehlaw cuticun a si lem rua lo eh. Tuchun ah hin a donghnak lei ah ka vun fianter chin lengmang la. Zeicahti si ahcun Pathian thluachuahnak cu a sasaw in a ra lo mu cu aw. Joseph zong cu a si lo ning hmun ah le a duh lonak hmun lei tu ah khan Pathian nih hram a thok colh cu. Cucu Bawipa aw theih kan timi cu si. Kan saran bu in Bawipa aw kan thei kho lem lai ti cu ka ruat lem lo. Bawipa kannih kan Laimi zong kan si ko, Khrihfa mi tampi zong si ko, vawlei khuaruah ning ahcun nun a tlamtling i challenges a um lomi lai paoh kha thluachuah hmu tiah kan ruah. A si lem lo. Dawtmi le nau hna, na nun ah challenges, na nun ah harnak na ton bal rih lo, cu Bawipa nih an test rih lo tinak tu khi si. Nang nih thluachuahnak, kei nih thluachuahnak kan ti tonmi cu ai an fale zong chimh an ngai si lo maw? An rian zong a ṭha, a zawt zong an zaw tuk lo. Amu vei sekhan piah zong an hau tuk lo. An tluangtlam, life okay ngai, sinpi ngai. A ṭha e, cucu secular world hmuh ning cu si. A hmaan ko. Lenglei Pathian a zum lomi hna nih cun cucu thluachuak le a ṭhami ah kan ruah. Sihmanhsehlaw tuzan ah hin ruah ṭhan a hau. Challenge a um lomi life hi na duh ve maw? Kan fale sinah thawngṭha ka chim i ka timi pakhat cu kan nun ah hin Bawipa aw ka theih khawhnak ding si ahcun zei paoh va tong ko ning ka ti. Kan nun ah hin Bawipa aw ka theih khawhnak ding ahcun harnak zong cu va tong ve ko ning. Lungretheihnak zong cu va tong ve ko ning ca. Bawipa nih a herh a ti a si a herh a ti ning te si ko la. A aw ka miss nak ding nak cha cun Pathian nih a ka pek duhmi opportunity innka a rak cawngtu pa nih a miss bantuk ka miss nak ding nak cha cun Bawipa nih hin a herh ning pawn ka train ko seh ca ti kha ka thawngṭha chimmi pakhat cu si. Nihin ni ah hin ṭha tein ruat ve hmanh usih. Bawi Jesuh Khrih hi dawtmi nau hna a huam na lo in dawh Bethlehem ah a chuah cu a huam na lo in dawh cawrawi nak kong ah a chuah cu a huam lai ka zum bak lo. A duh na lo bak in a kan chuahter. Atu ah hin innchungkhar tampi hna zong hi innka kan on lo a si ahcun Bethlehem ah chuak rih la. Cawrawi nak kong ah chuak rih lai. Cucu na ruat kho ma? Kan innchungkhar ah hin Bawipa hi hong chuak ve seh ti hi na duh ṭheo lai ti ka ruah. Nan duh hrimhrim lai Khrihfa mi vialte hna nih zeizong vialte a sertu sualnak zong in a kan khamh khotu Bawipa a rat lo ding cu na duh bal lai lo. Nihin ni ah zeiruang dah sualnak cu tei a si? Sualnak cu a kan ṭemṭawntu ding a kan thattu si ruangah tei a si. Sualnak sal kan tan lo nak ding le innchungkhar lungre vansang au i kan um ding caah a si bak lo. Kan hnulei ah thawngṭha ka chim ka ti mi cu dawtmi le nau hna kan innchungkhar a buai tuk ruangah Pathian kan hlam a si sual maw ka ti. Bawipa hi na dawt caah a si maw ti kha ka hal tawn hna. Ai ti si ahcun minung tampi hna hi kan innchungkhar a buai lawnglawng le zei kan ti lai a kan khamh kho ca lawnglawng zong a si fawn lo. Bawipa cu zungzal nunnak pek dingah vailam cung zongah nunnak thi ding pe dingin a rat i a kan daw tuk tuk a kan daw bik tu kan Pathian a si caah cu Pathian cu onh loin ka um kho lo ka timi kha si. Nihin ni ah hin minung tampi hna hi Bawipa ngaihthiamnak tlamtling tein nan nun ah nan teh ve lo ah kan teh ve lo ahcun mah le mah hi resentment in kan khat le mah le mah hi i cohlan lonak in kan khat le a pawng ummi ca har tuk cu. Cucu keimah zong kai tel nanmah zong nan si lai tiah ka ruah. Ni ni ah hin Pathian nih ngaihthiam chommi na si nai hngalh ko a si khan cun mi va ngaihthiam khan a caah a har ding a si bak lo. A zeihmanh khi a har lo. A taktak si ahcun Bawipa cu dawtlak lo ka si lio ah thluachuah a ka petu ka Pathian si caah ka minung hawi hna ngaihthiam khawhnak ding ca kha cu ka tuah ve hau cu ka duh ve hau cu lunglawm tuk khin ka tuah ding khi ka si cu aw hnek chom khin a si hnga lo ngai cu Bawipa rian ka ṭuan mi zong khi a hau nih control zong ka hau lo keimah nih ka ruah ka ruah i hi cu Pathian duhnak a si hnga lo ka timi cu ka hrial khawh chung ka hrial le ka tuah khawh chung tuah kai zuam cucu nangmah zong na si ve ding kan duh piak bak hna Zeicahtiah Bawipa cu na nunnak ah pakhatnak a si ve ta lo le phundang ka chim si ahcun if he's not so important for you na caah a biapi tuk lem lo ahcun a a khuaruahhar thil zong hi aan hrawmh ve lem lai lo ti cu a fiang ko. Nihin ni ah minung tampi hna hi Bawipa hi an caah America ram ahcun Bawipa he is not so important at all. A biapi lem lo. Pathian hi na nun ah a biapi a biapi deuh i nangmah kha na biapi deuh chung paohpaoh cu Bawipa nih a khuathiang cu an hmuhter lai le a aw an theihter lai ti cu ka zum bak lo. Ni cu Bible umtuning si caah. Cucaah kan dawtmi kan member hna nihin ni ah hin ṭha tein ruat hna usih. Tuzaan i kan relmi ah khan good tiding, God favor, Pathian nih favor a hlei in a pek i vel a ngeihmi nu Mary. Joseph bantukin vancungmi nih ai chawnh ve. Tunai ka relmi ah khan a chawnh ve cu. Le maw hla zong a sakmi kha tu ah nan bulletin ah kan bulletin ah kan rel kha. Ngai cun let it be me nangmah duh ning si ko seh timi ai open mi kha tuzan ah hin ruah lo awk a ṭha lo cu. Ngai ti si cun favor timi hi Laimi nih kan ruah ning ahcun ke thluachuahnak tampi Pathian nih pek thluahmah luaimai ding khin kan ruah sual men hnga. Bawipa nih vel a ka ngeih a ti tikah hin nai kan hnu le Israel kan kal lio ah khan Jesuh Khrih a rak chuahnak Nazareth a rak tlonlennak Nazareth khua kan kal i sifak khua te khi a si. Tam deuh cu Muslim nih an hei lak dih cang lai. Khua ka ruat i Bawipa nih favor a pek timi hi zei khi dah si? A hong chuak le a chuah cangka in tlun inn tong loin Bethlehem lei ah a paw he an kal le lungretheihnak seikhat he an zam le a hong ṭhang le an zam in Egypt ram in Nazareth khua sifak in an hong ṭhang le A donghnak ah a dawt bikmi a fapa cu vailam cungah mitthli he a thlah ruangmang le. Cucu favor timi cu si ko cu. Cucu daw Pathian favor. Moses nih sorry Joseph nih favor ka si sorry Mary nih favor Bawipa nih pekmi ka si. Ngai cu minung ram tampi hna nih zeihmanh harnak um loin lungretheihnak um loin Pathian nih favor a kan pekmi kan si kan timi khi a si lo cu. Pathian nih favor timi cu amah challenge mi chungah harnak chungah ni nih kan miphun zong nih a ton ko. Ramkip zong nih an ton ko. Kha chungah Pathian nih favor pekmi kan si ding ahcun Pathian aw hruainak chung kan umnak tu khi a si hnga. Kan piahtana kan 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 problem hi Bawipa nih a lak caah a si lo. A biapi deuhmi tu cu Pathian present, Pathian umpinak nih vawlei harnak a kan teitermi tu kha Bawipa favor, Bawipa velngeihnak taktak cu si. Le cucaah cun voi tampi kan ruah sual tawnmi hi hika zawn ah hin scholar tampi nih an timi cu i cinatnak content i cinatnak tiang menmen khi a si lo. Mary nih a duhmi hi a sining ah ai lawmhnak hi a sining i to ko i i lawmh kha zafang i cinat kha a si lo. Mary ai lawmhnak taktak a muru taktak cu a duhnak kha Bawipa bia nih guide a tuah a control mi kha si. Hallelujah. Cu bia chungah a hong luh hnu lawnglawng ah daw thluachuak mi nu timi cu si cu. Bawipa aw a theih duh hnu lawnglawng ah daw Bawipa cu a hrin khawh la cu. Bawipa aw nih a lam a hruainak chung a nun ve lawnglawng ah daw Bawipa nih cun siangpahrang hringtu a ser lai cu. Cucu Bawipa nih a tuahmi kha tuzan ah hin ruah awk a ṭha lo. Hika ah hin a Greek holh ah hmanmi cu the present future a si. Future tense a hman le Bawipa Thlarau Thianghlim nih an umpi ahcun Gabriel nih a thanhmi cu zeizong vialte Bawipa min a si kho dih ti. Hallelujah! Pathian Thlarau Thianghlim nih a umpi i ai a fe hnu ahcun nothing is impossible with God. Bawipa lo, Bawipa he ca hin zeihmanh a si kho lomi a um lo. Bawipa he thok khawh lomi life a um lo. Bawipa nih a sersiam khawh lomi nunnak um lo i Bawipa nih thluachuah pek khawh lomi nunnak um lo. Hallelujah. Bawipa nih khuaruahhar in ka nun hi lam a hruai ve mi si. Nangmah zong lam an hruai khawh mi ka si. Nihin ni ruah ṭhan a hau. Dawtmi le nau hna. Mah belte cu nangmah thok in na thok sual maw? Bawipa bia lo in na thok sual maw? Bawipa bia lo in nunnak lam hi hmai ah kal lem lo. You don't really based on the true hope unless you accept to the reality. A tak a simi na cohlan ṭung lo ahcun na ruahchanmi hi false hope a si. A tak a si lo. Bawipa bia nih an pekmi ruahchannak a dikmi a hmaanmi chung na nun lawngah a tak a si. Hallelujah. Pathian bia nih kan nun ah biatak a ka chimhmi dah ti lo cu biatak um lo. Nihin ni ah hin intellectual driven sawsawh men ka si lo. Pathlara zei kan ti lai. Ka thinlung ka hei duh sawsawh mi zong khi a si lo. Fimnak in ka duh sawsawh mi zong khi si lo. C.S. Lewis nih ṭha tein a timi cu he experience and satisfy desires periodically. Wo a duh zong duh lo zong ah a nun chungah Pathian bia he ai on hlan le ai ton hlan chung vialte cu a nun a ram a nun ram a dam kho lo ee. A dam kho lo ee. Oxford ah professor kum tam tuk a ṭuan le cauk ṭha ṭha a ṭial nain a nun ah lawmhnak taktak a pe kho lomi thil kha sau tuk ka hngah rua a ti lehlam cu ni nian ṭha ten ruat hna usih. Kan nun ah zei ruang ah dah Bawipa lawmhnak hi a um khawh tawn lo ti a si ahcun Bawipa aw hi kan nun ah kan on i kan kan hna kan thit i kan ngaih kha biapi tuk cang. Nihin ni ah hin of course nan nan nunnak cu a biapi tuk ko ee. Nan rianṭuannak a biapi ko. Fale kong zong biapi ko, education zong a biapi ko. Asinain kha vialte nakin a biapi deuhmi thil kha Bawipa aw theih si. Bawipa aw na theih ta ve lo ahcun kan chimmi vialte hna hi sullam a nei kho lo. Kan nun hi a reu, kan nun hi a rua, a tak a si kho lo. Lawmhnak taktak chungah na um kho ve lo, ka um kho ve lo. Zeicahtiah Bawi Jesuh Khrih dawtnak, velngeihnak le thluachuahnak lawnglawng nih vawlei thiang an hmuhter lai. Educated zong na si ko lai, a fim bik zong na si ko lai, a rummi zong na si ko lai, but you still doesn't know how to make decision. A fim bik le a thiam bik le a ṭhawng bik zong na si ko lai nain the right decision chungah Bawipa plan chungah na luh ve ta lo ahcun na nun ah a nuam kho lai lo. Cucaah pei phungthluk bia ngan hlei kua 21 ah ti cu mi nih khuakhannak tampi an nei ko lai. Business zong neih naa tim ko lai. Rum zong naa tim ko lai. Na fale thluachuah hmuhter zong naa tim ko lai. Asinain Bawipa khuakhan mi lawlaw a hmun lai ti. Hallelujah. Pathian aw a theih i Pathian duhning a nungmi nu le pa hna nannih nan nunnak cu Bawipa nih khuaruahhar in lam a thok lai. Cucu kan i bochan bikmi si. Christmas caan kan phak kan Laimi tham cathiam zong kan tampi lo, mirum zong kan tampi lo, a harmi lawng te kan si. But still kai lawm peng a ruang Bawipa aw theimi kan si. Hallelujah. Bawipa umpinak chungah kan nun kar a hlangmi kan si. Nan nu le nan pa hna hi san kan tlai la lo, kan lahkhah zong a ṭha la lo, a fim zong kan fim la lo, nan design zong hi kan tlai kho la lo, a zeihmanh kan thiam ding zong hi um lo. Asinain a biapi lem lo. Bawipa aw kan theih ahcun dih ko. Bawipa nih Gabriel nih a chimmi bi kha na hnakhaw a luh ve ai na nun ah Bawipa rian ṭuan ve tuah. Ni tuten Christmas ah hin lam hruai ve tuah. Amah belte cu Pathian vel um tuning hi fianter a hau. Pathian vel hi you must trust before it's always are known. A ngai te minung tampi hi thluachuahnak kan hmuh hnu ahcun Bawipa aw hi kan thei chin lengmang la te nan ruah sual lai. Mah ka kha a bing tilit si a let talam si. Ka chimmi tha ten vun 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 ngai vun cin ken lo. A bing tilit a si. Bawipa aw hi kan trust hmasa hnu le kan zulh hmasa hnu lawnglawng ah Bawipa vel hi theihter kan si cu. Hallelujah. Na trust bal ve lo le Na caah Bawipa kha na schedule ah secondary ah ai can chung paoh cu a dawtnak a vel khan theihter lo kho men. Cucu ralrin ngai ngai ka chimmi si. Mah hi sermon hi ka ruat i ka ṭial le voi thum le voi li he ka rin tuk ning le ka rel tuk ning le ka tuak tuk ning he te mah cang cun Thla ka cam i Bawipa nih a ka fiantermi hi Baibal ca hi ka zoh tikah oh yeah let it be me timi loin vancungmi nih hin Mary hi kai a tuah ṭung lo timi kha kai fiang pup ko. Ah yeah mah hi lam dang um lem lo. Kan thlarau kha validate tuah ding, kan thlarau kha Bawipa bia nih Pathian bia nih a damter, validate a tuah i a fehternak hnga ding caah cun you must trust him first. Rian an pek hlan ah na zumh a hau. Nupi ṭha an pek hlan ah na zumh hau. Fanu fapa ṭha an pek hlan na zumh hau. Hallelujah. Cu Pathian cu na zumh ngam hnu le thluachuahnak an pek hnu lawng na zumh a poi tuk lai. A poi tuk lai. Na rian ṭhat hnu lawng Bawipa na thangṭhat lai. Educated na si hnu lawng Bawipa na thangṭhat lai. Taktak ahcun a si lo. A si lo. Dawtmi le nau hna lungvah a si lo. Let it be me. Bawipa hi cun zeihmanh a si kho ko dih ko timi bia hi na nun ah a biapi taktak a hau. Ni ni ah hin Bawipa nih a dawtmi a fale hna he a aw theihter lo in a kan um bal lo. A aw kan theihter peng. Na ngai duh lai ma ngai duh lo i ruat. Bawipa a aw hi na nunnak lam hruaitu na hmang ngam lai ma hmang ngam lo. Nihin ni ah hin Mary nih hin the greatest blessing of God are bound up with the fellowship God share with us. Mirang holh in ka van chim ta lai ka fale an fiannak ding ca. Ni ah Pathian thluachuahnak vialte hi Bawipa nih nun a kan hrawmhmi chung a rami si. Hallelujah. Bawipa nih Bawipa fellowship na duh hau. Bawipa thla na rem a hau. Bawipa hi na thangthat a hau i Bawipa sinah thlacam in na au hau i Bawipa na tha tuk na ti a hau cu. Na ti khawh ve rih lo ahcun he will not share with you. An an hrawmh lai lo cu. A aw an hrawmh lai lo cu. A thluachuah an hrawmh lai lo cu. A thluachuahnak kan bikmi cu Bawipa he kan i fellowship nak a dawh si. Bawipa nih thluachuahnak chungah kan miphun kalter a duh. Kan member hi thluachuah pek a duh. Nan i zat men ding, nan i content men men, hla kha tampi na hmu ruangah lunghmuihnak men kha si lo. A taktak cun na duhmi kha Bawipa nih a control ve a hau. Bawipa nih thluachuahnak pek ding na cun Bawipa kha na zumh hmasa hau. Bawipa kha na trust hmasa hau. Ni ni ah an in lay off lonak ding caah Pathian kha na zumh hmasa hau. Cu Pathian nih cun na thluachuahnak vialte cu hmai ah a chiah lai. Dawtmi le nau hna, nihin ni ah hin aw Pathian hi a ṭha tuk i Rabbi Scholar pa nih a ṭialmi tuzing ah ka rel ṭhan i ka uar tukmi cu pei aw ti Israel mi hna kha Bawipa nih lam a hruai hna ah khan a ngai ti si ahcun aw prophet hna nih warning an pek hna ti le accountable si dingin zumh awk tlak si dingin a cawnpiak hna ti. Asinain kam khat in zeidah an tuah ve rih hawi tlangbawi hna nih an tuah ve mi cu an rak hnemh ve hna ee. Raithawinak an tuah le an rak hnemh ve hna. Thluachuahnak a hrawmhmi hna kha an theihter ṭhan hna. Cucaah cun Bawipa cawnpiaknak zong na herh i accountable si dingin na nu zong nih an chimh ding a si i cun a dawt zong an dawt ding zong kha si le cucaah cun voi tampi cu bia kan thei kho lo. Bawipa aw a rami khoika hlei ra lo nu le pa sin hna in a ra cu aw. Cu a rami aw kha nihin ni ah kan fale thinlung ah khan ruah ṭhan a haumi cu zumh awk tlak na sinak hnga ding ca biachimtu zong kha na nu kha a si kho ko cu. Kam khat in an dawtu le rawl thotho an chuanpiaktu zong kha a si fawn lai i nungak nih an in piat tik zong an hnemtu zong kha an si hoi lai i a pahnih si a taktak ca. Laimi hi Bawipa nih an dawt ti tiang lawng Christmas ah hin Bawipa nih misual khamh dingah a ra ti tiang lawng cun chim awk a ṭha ti lo dawtmi le nau hna. Bawipa cu accountable kan si dingah zum awk tlak kan sinak ding caah kan miphun kha thluachuah pek a duh vemi Bawipa a si. Nangmah na, na fale zong kha ngai ti si ahcun kan hnulei ah thawngṭha ka chim zong ka chim lengmang mi cu ngai ti na nun ah ṭhut um ṭung loin nai lawm hnga maw? Na nun ah ṭhut um ṭung loin nai lawm kho hnga maw? A ngai cu bank nih khin na cazin khi na phaisa neihmi khi a hmaan lo chim na se na duh la maw? Duh hlah nemmam cu. Na nupi nih hleng lengmang selaw vai credit card zong na pek ngam lo mi kha saupi na daw kho hnga maw? Na ihpi te kho hnga maw? Zan tal ah khin biathli na ruah kho hnga maw? Na ruah kho lai lo cu. Pathian zong nih a tak pek an duh a si ahcun na nun kha an sersiam ve i a aw na theih i amah sunparnak caah an ser duhmi kha si. An thlen ve i a dawtnak a vel chungah Bawipa na ṭha tuk ee na sin kai lawm tuk ko. Na aw na ka theihtermi hi Christmas time ah Christmas is a time of giving love. Hla ka tlanval lio ah Mirang hla ka rak sakmi um ve le Christmas is a time of giving love. Kai nunpi kho lo. Kai nunpi kho lo. Nan nih cu nunpi kho ti ka duh. Ngai cun tuten Christmas ah hin we need to hear his voice. A aw kan theih i vawlei ah a thluachuahnak a dawtnak hi kan family nih kan nunpi ding caah tuzan le sawm kan duh hna. Joseph nih a theih ciami vialte a kaltak dih. Erkan a si lo, a thei cia bantukin um lo. A cu taktak cun intellectual field ah hin a taktak a poi ngaingai mi cu a thei cangmi, a thei ai ruatmi chim khawh si lo. Le Pathian na ka zaangfah le interview ka tuah ve tawn hna le sizung a rak ṭuan lio ah khan ai ong lo ong lai ong ai ong lo dingmi pawl khu cu kan la hna lo. Kum thum ka tuah ve le mu ke ka cawnpiaktu ka si ve le a ngai cu arrogant a si sia kan zeitluk a smart zong ah kan chim kho lo. Ca kan chim kho lo. Kan coach kho lo. Bawipa bia zong hi si ko a khat ngai ka ti. Bawipa bia zong hi a thinlung in ka ong mi hna chungkhar caah cun thluachuahnak si hallelujah. Ai ong lo mi hna caah cun zeihmanh lo a si ko. Vai zei kan ti lai season cu sawh pakhat a si. A ngai te cun Christmas cu zeizong puai cu sawh ai cang kho. Thil zuarnak ai cang kho. Inn ṭamnak sawh ai cang kho. Thil thar kan i cawknak ca menmen si ko lai. A ngai ti si ahcun asinain Bawipa aw kha na nun ah na on ve cun Bawipa na ṭha tuk ee. Na aw na ka theihter hi kai lawm tuk ee. Na thluachuahnak na ka hrawm i ṭha tuk ee. Keimah thengte kawl awk pei na rat hi. Midang kawl awk na ra lo. Keimah kawl awk baka na ra hi aw. Keimah thluachuah pek duh na ra hi aw. Keimah nih na aw theih na duh hi aw. Nangmah sunparnak ca na ka duh hi aw. Cucu tuzaan ah hin kan thlacam dingmi si ko seh. Bawipa nih hin a dawtmi a fale hna hi a aw theihter hi a kan duh zungzal. Tukum Christmas caan ah hin zei kan tuah paoh hi Bawipa hi the most important person in the world vawlei cungah kan caah a biapi bikmi bawi siter ko. Na nun hi ong ko, na thinlung ong ko, a thluachuahnak hi amah nih an pek ko lai. Bawipa nih thluachuahnak nan dihlak an pek ko hna seh.